Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban Lemai Saritu hari Minggu 5 hari bulan 11 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Sarawak begunaka mayuh agi lutur jelu pengambis nandai 200 veterina lebuh datai ba tahun 2030 lalu nambah ngagai 1000 iku ba tahun 2040. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah jam ke diatu Sarawak ngembuan kurang ari 100 iku veterina. Tu ngujung ke Sarawak ngemendar ke lutur jelu ari Indonesia ti ngembuan pemandai ari Universiti ti diiktiraf Kaunsil Veterina Malaysia gawa ba sektor prebet di menua tu. Sarawak mega meransang muka Fakulti Perubat Veterina kena nangkup peminta orang ke gawa ba veterina. Ia berjaku munyinya ba pengerami makai lemai Kongres ke-22 Persekutuan Gerempung Veterina Asia FAVA enggau Kongres ke-33 Gerempung Perubat Veterina Malaysia MAVMA di Kuching. Teks jaku Premier dibaca sapit ia Dato' Amar Douglas Uggah Embas. Berebak enggau nya lebuh ti ngenang pemujur Gabungan Parti Sarawak GPS ba pengau berpilih MIT PRK Dewan Kaunsil Negeri Dun Jepak. Dato' Amar Douglas Uggah madah pemutusnya ngayan ke rakyat meri tangkup pengawak ngagai GPS terus mai pemansang ba sitaknya. People response are very positive. I think Jepak has been a very well developed area, and therefore the people see that only GPS can deliver. And today it is a very clear indication of people's confidence. Pemutus tu mega mandang ke pengandal rakyat ti betuai ke Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Tu mega mai reti rakyat nerima polisi-polisi serta program pemansang Perintah Sarawak. Kelebih lagi berjalai ke strategi pemansang pengudah COVID-19 2030. Ba PRK Dun Jepak kemari, calon GPS Iskandar Turki menang bulih majoriti 8,784 undi. Nengkan kenyak pengundi ba Dun Jepak ngarap ke Iskandar Turki oleh mai peminta rakyat kelebih lagi ba perkara pemansang ba endurnya. Membuat kebaikanlah kepada apa yang belum dihalusi oleh mantan atau almarhum Datuk Talib Zulpilip dulu. Kita kena menghaluskanlah. Kita siaplah dapat drastik nak nukar semua. Dan kita punya harapan adalah supaya beliau meneruskan tugas-tugas yang telah ditinggalkan oleh arwah Wabi Datuk Talib. Petunggal Niang Datuk Talib Zulpilip, Talib Hanipah megak ngarap ke Iskandar oleh terus ngiring ngembiang Jepak ngau mujur lagi. Harapan ya rasa tinggilah. Mungkin rasa lebih kalau dapat lebih daripada tangan Datuk yang memegang kami dulu, mendapat prestasi ya tadi lebih lagi. Kami minta lebih. Harapan kami nya boleh memimpin negeri kami orang tu supaya lebih maju, harga barang boleh turun sebab apa kami orang pun student juga memerlukan barang-barang keperluan bilik, barang-barang keperluan belajar juga. Kaban Dewan Kaunsil Negeri Jepak ke dulu Subak Datuk Talib Zulpilip Kodah Nadai kena 15 hari bulan 9 tok tadi nerima ijazah Doktor Falsafah PhD bak bidang perkara dagang Rambau Majlis Istiadat Convocation ke-13 Universiti Malaysia Kelantan UMK kemari. Bak sidang keterubah istiadatnya cukup sinuk lebuh balu niang Datuk Dr. Zaliha Abdullah niki ke panggau nerima anugerah Anumerta Niang Lakia ti disuak ke Tengku Mahkota Kelantan ke megak yang teramat mulia Pro Chancellor Dr. Tengku Muhammad Faiz bak Dewan Tuanku Chancellor UMK Kampus Bachok Kelantan. Pengudahnya bisik bertafakur ndak lama ngenang pemidang Niang Datuk Talib Zulpilip. Majlis Istiadat Convocation ke-13 UMK diatur bak pengelama 4 hari, belabuh 4 ngagai 7 hari bulan tu. Dengan harga 16 bilion. Menghubungi Tanjung Datu, Pun Negeri Sarawak, ke Miri, ke Lembang, ke Lawas. Pan Borneo Highway, which will open up the economy, expand the economy. Oh, laluan kita tu jalan kan, ada okey, ada besar, ada lagam, kan, orang mengerti penyaman. Dulu kecil ni dapat. Terima kasih kerajaan sebab salah satu punca rezeki kami orang juga sebab jalan-jalan ni dah siap. Sri Aman pergi Kuching ada 2 jam, 3 jam macamnya. Bertemu baru. Palan Latih Bertanam Bertupik ATC Sungai Sibiu patutnya di palan belajar cara bertanam bertupik moden koleh merik penguntung agai orang bumai di Bintulu. Menteri Industri Pemakai Komoditi Ngau Pemansang Kandang Menua, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah orang bumai ti bisik pengerinduk dekat belajar ke cara bertanam bertupik moden. Kelebih lagi sistem fertigasi di peransang datang agai ATC Sungai Sibiu. Ngambil kesidak oleh datai ngabas serta berjalai ke latih arimbiang ari bala orang ke Landia. Ia megak ngarap ke ATC Sungai Sebiu tu uliah mata raban nembiak masuk buat pengawak bertanam bertupik moden. Ia berjakuk lebuah berjadi ke program Proof of Concept First Harvesting Modern Farming di ATC Sungai Sibiu Bintulu. Maya program tu Menteri Nyak Bisik ngemata ke hasil projek nanam golden melon ngau daun sup ngena cara fatigasi. Ari struktur pelindung hujan SPH di ATC Sungai Sebiu tik ke terubah di Ketau. Projek tu diperjalai ke company Hing and Chan Enterprise Sdn Berhad kemegak kaban gerempung orang bumai kawasan PPK Bintulu. Projek tu udah diberi ngagai PPK Bintulu kena di operator ari konsep joint venture begulai ngau kaban ke alai kaban nyak berjalai ke tangkup pengawaknya di pengeluar lalu PPK nya di ejen jual hasilnya. Bisi datai bab pengerami tu kaban Kaunsil Negeri Tanjung Batu Johnny Pang, Sapit Direktur Upis Bertanam Bertupik Sarawak Sektor Pemansang Ronald Ripit, General Manager Upis Industri Getah Sarawak Sarip, Mek Jiwan, ngau pemesai bertanam bertupik bagi Menua Bintulu, Jackson Nanta Bernabas Bayi. Balai Bomba Penyelamat BBP Miri dekat bisik helikopter baru kelimpah enjin Compact Fire Rescue Tender CFRT kena ngangkat ke penguliah ngau tangkup pengak bomba di Menua tu. Direktur Jeneral Bomba Ngau Nyelamat JBPM Dato' Abdul Wahab Mat Yasin Madah 150 itik CFRT ke dekat dibeli benuang bak proses tender jam ke diatu. Penyampau enjin CFRT nya ilak dekat diserah ngau berenggat-renggat ngagai BBP bak selampur menua tu. Lalu JBPM benuang agak langgur dekat meli helikopter baru kena ngantik helikopter kendang udah bisik di BBP Miri. Dan agihan dia akan dibuat setelah kita menerima keseluruhan aset-aset tersebut dan ia diserahkan secara berperingkat kerana kontrak sehingga tahun 2025. Dan kita juga ada merancang untuk membuat perolehan pesawat helikopter yang sedang diusahakanlah oleh jabatan bersama dengan Kementerian Perumahan dan Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan, dan sekiranya terdapat perolehan-perolehan baru ini kita akan mengganti pesawat-pesawat sedia ada seperti yang ada di Miri. Dato' Abdul Wahab maksud kerja kutuk ngagai pengarang berita lebuh nemuai berjalai ke pengawak ngagai BBP Bintulu. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah ngau Tengku Permaisuri Selangor Tengku Permaisuri Nur Ashikin Sarituk Tadik bisik nemuai ngagai pameran Sarawakiana Tradisi Kita Hazanah Kita buat Pustaka Negeri Sarawak di Kuching. Penemuai itu berserimbai ngau penemuai rasmi 4 hari seduaya ngagai Bandaraya Kuching belabuh hari kemari. Nyempulang Sultan Sharafuddin ngau Tengku Permaisuri Nur Ashikin, ia nyak sapit Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian, ngau bini Datin Amar N. Ong Siok Yan, Speaker Dewan Kaunsil Negeri Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfi Awang Nasar serta bini Puan Sri Datin Amar Fatimah Iskandar. Lebuh ke nemuai tu seduai bisi meda sekeda khazanah seni Sarawak nyengkaum anyam tikai bergerang, puak kumbu, keringkam Sarawak enggau songket rajang ti diasilka rakyat ari menua tu empu. Baginda Sultan udah nya neruska penemuai ngagai Muzium Budaya Borneo ba Jalai Tun Abang Haji Openg Kuching. Sarawak ngembuan mayuh macham jaku etnik ke patut diibun sereta ditemu orang bukai. Kaban Parlimen Miri Chew Chun Man madahka rebak biak patut bejalaika tangkup pengawa nyaga jaku asal diri empu ke majak lenyau ketegal arus pemansang dunya ke moden. Chew madahka chukup beguna nyaga jaku etnik laban nya kelai identiti enggau budaya sesebengkah bansa tauka etnik. Pia mega jaku nya nyadi pelasar nyerakupka mayuh pupu raban bansa. Saya berasa amat penting untuk menekankan peranan kita dalam memelihara bahasa etnik. Bahasa adalah pintu kebudayaan dan dia mewarisi pengetahuan, adat, nilai-nilai serta merupakan identiti kita sebagai masyarakat multi-etnik di Sarawak. Iya mansutka jaku tu lebuh bejadika rekoding program khas Krismas Three Voices Miri FM 3.0 ba Auditorium Pustaka Negeri Sarawak di Miri. Chew muji pengawa ti dipejalaika RTM Miri kena ngangkatka jaku etnik ari mayuh macham program ti dikeluar. Program ke baka tu ti nyengkaum jaku Iban, Kayan enggau Kenyah dikarap deka ngangkatka agi nilai begulai entara mayuh macham bansa di Sarawak. Three Voices Miri FM 3.0 deka ditaburka beserimbai enggau pengerami Hari Krismas bulan baru ba Miri FM. Program beperindang tu dipasuk penanyi-penanyi ari menua Sarawak empu. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.